Ислам яхаш дан хӀама белгалдеш, дукха мазхӀабаш хӀунда гӀордаьнна дан этта йоккха йиъ хьуьжре ю: имам ШафиӀичун хьуьжре ю, Абу Хьанифат хьуьжре ю, имам Малик хьуьжре ю, имам Ахьмад хьуьжре ю. Буц безаш, динан гӀорбаьнна имамаш тӀекхира имамаш ба уьш, ал-Ислам яхаш долу даржа ду цара белгалдаьр. Ал-Ихьсан яхаш долу даржагахь тхьовра Ӏийса волчу имам Къушайричо рисалат яздаь, цул тӀаьхьа Ӏаламнах дуккхане къахьийга дара. Имам ТӀусичо ал-ЛумӀа яха жай даьдар цу хьакъе. Имам ХӀаравичо Маназилу Саирин даьдар. Иштта, уьш белхаш белгалдаьдар цара. А мазхӀаб даьжа белхаш белгалдаьдар, амма бакъдела ийман яхаш долуш долу дакъаш тӀекхира цигахь гӀорбаьнна имамаш хан бара. Цу имамаш тӀекхира гӀорваьнна ахӀлу сунна болу имамаш тӀекхира кхо имам ву эггара дукха гӀорваьнна: Абу Хьасан ал-АшӀарий, Абу Мансур ал-Матуридий, ал-Ӏалламату ТӀахьавий, ал-имам ТӀахьавий. Эггара воккха волу кхо имамаш тӀекхира кхо имам ву уьш. Амма бакъда Абу Хьасан ал-АшӀарий яхачун хьуьжре йоккха йолу хьуьжре ю, а цу кхоккхе имамо яхар цхьаъ ду, башха бен бац уьш, кхо хьуьжре мара яц иза, хӀунда аьлча диъ мазхӀабо яхар цхьаъ ду. Ислам яхаш долу хӀама белгалдеш бохкуш, цхьацца долу хаттаршкахь шен далилга хьаьжжа башха бен бу, шаккхе башхало шариӀато къабалъеш йолуш. Цудухьа шуьга эггара кертера дар ду бусалба сага шен дӀахьош болуш болу некъ бовзар, Делан дин довзар. Тахана вай мехка багӀаш болуш бусалба нахага ях аз иза. Вай цига дуккха наха юкъе башхалонаш яьнний, хьанехк дер кафир ву, хьанехк дер ширк ду. Я ла илаха иллаллах Мухьаммаду расулуллах яхаш хьавогӀу сага мишта олу аз? Эггара хьалха хаа ма дезий хьуна фу яхьарг ду ширк? Ма луъу иза ширк вар? Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, йоху бусалба саго бусалба сагах хьо кафир ву, хьо мушрик ву, ширк даьтта Ӏа аьлча, цу шиннех цхьанна керстал даьтта. Ӏа дан аьннар ширк даь волуш кафир вале, Ӏа аьнначу тайпара дан аьнна деций хьо кафир ву, хьуна Дела харц вара Ӏа, пайхамар харц вара Ӏа, Къуръан харц дара Ӏа. Къуръано ширк дац йоху, Дала ширк дац йоху, пайхамаро ширк дац йоху. Хьалха саг ларвала веза цу хӀамах. Цудухьа шуьга эггара хьалха вайна хаа дезаш долу хӀамаш тӀекхира хӀама ду. Фу яхьарг ду иза Далах тешар? Фу ду иза ийман? Фу яхьарг ду керстал цунна дуьхьал догӀуш долу тӀаккха? ТӀаккха ахӀлу сунна вал жамаӀат болчара диъ мазхӀаб ӀабоагӀуш бараш а, цу диъ мазхӀабал арахьа чухьнахьа боагӀараш дукха мел болуш болу Ӏаламнах Абу Хьасан ал-АшӀарийчун хьуьжаре къобалъеш бу. Цара фу олу: الفقهاء والأصوليون والمحدثون олу. Цу кхаьннен хьуьжаре Абу Хьасан ал-АшӀарийчун хьуьжаре ю. ХӀана? Я Абу Хьасан ал-АшӀарийчун хьуьжарено ахӀлу сунна болчара Ӏакъидат белгалдеш йолу зама, мула зама хиннай? Зама хиннай ахӀлул бидӀа болуш болу нах баьржа зама. Новшество юкъе а даьккха, пайхамар, асхьабаш, Делан элчано белгалдеш тайпара Далах тешар доцуш, кхечу тайпара хӀамаш юкъе даьхна хиннад цара. ШиӀиташ дикхи масайтта тоба хиннай, хаварижий тобаш хиннай, равафидаш хиннаб, карамиташ хиннаб, жахӀмиташ хиннаб, муӀтазилаташ хиннаб. Цу тобаш диккхи дан этта, ва нах, укхо дуцур, укхо дуцур, укхо дуцур харц ду шоана, ер ду шоана Далий, Делан элчано аьнна долуш долу асхьабий Ӏакъидат аьнна хьан белгалде дан этта Абу Хьасан ал-АшӀари, цун заманчохь, цунна тӀехь мел богӀуш болу Ӏаламнах, цунна гӀо а деш, иштта бакъдеза дан оттаьтта, а хьуьжарен ал-АшӀарият яхаш йолу цӀе хай. Цудухьа ахӀлу сунна вал жамаӀат бараш ашӀари бу. Со ашӀари вац шоана яхаш вара, со ахӀлу сунна вал жамаӀат вац шоана яхар ду. Хийла цхьаволчу Ӏалам саго дан этти, со переписывать ма велаш ашӀари, со вац шоана олу. ХӀа, ахӀлу сунна вал жамаӀат вац хьо тӀаккха. МубтадиӀ ву хьо. ХӀана? Яра фукъахӀаий, усулийиний, мухьаддисиний диъ мазхӀабал чухьнахьа арахьа болчара никъ бу. ХӀан яхаш аз иштта? Яха хӀан яхаш, ашӀарийчо соцабаьр салафи-халафи никъ бу, кхоалгӀа никъ бац хьуна со ваша, йоху цо. Салафаш малаш бу? Салафаш бу-кх пайхамаро белгалдаьккха 300 шо. خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Эггара дикагӀа бараш сан асхьабаш бу, тӀаккха царна тӀаьхьа богӀурш бу, тӀаккха царна тӀаьхьа богӀурш бу. Вот царах салафаш олу. Халафаш яхар царна тӀаьхьа богӀурш бу. Салафи мазхӀаб, халафи мазхӀаб цхьа мазхӀаб ду, цхьана хӀамашка маршка башха бац уьш, усат, иншааллахӀ, белгалдоккхур ду вай иза. Цудухьа Абу Хьасан ал-АшӀари ахӀлу сунна болчу имамаш тӀехь эггара керте волу имамаш тӀехь имам ву. Лаьцна дӀавустур ву вай, цул тӀаьхьа укхо белгалдаьхьа Ӏакъидат лаьцна белгалдоккхур ду вай, цул тӀаьхьа цхьацца болуш болу ахӀлу бидӀа болчара харцахь кхетадеш долуш долу хӀама, иза белгалдоккхур ду вай. Эггара хьалха Абу Хьасан ал-АшӀари хьавайстар Хьафизул Байхьакъи ву, имам ал-Байхьакъи. ПхелагӀа долу бӀешаре хана а хана, диълагӀа долу бӀешар чекхдолуш метташка эггара боккха болу хьуффазаш тӀехь хьафиз волуш. Сунанул Кубра яхаш доккха жай, МаӀрифату Сунан ва Асар яхаш доккха жай, цул воккха ахӀлу сунна имамаш тӀехь имам вац, ашӀари ву кхаъ. Айлал? Цо белгала хьан аьлча, ашӀаричун мутаӀаллимий мутаӀаллим ву иза. Цунна моллаш тӀехь молла ву, имам Абу Бакр ал-Бакъилани яхаш, эггара воккха волу имамаш тӀехь имам ву иза, я Абу Хьасан ал-АшӀаричун хьуьжаре дӀаяхьа, цуьнгара хьуьжаре хьаийца иза ву. Цо йоху: «Табйину кизбил муфтари» яхаш долу цхьа жай ду Хьафиз ибн Ӏасакир яхачун. Цу чу Байхьакъичо йоху аьлла цо билгалдаьтта иза. Хьокхунца Ӏали ибн ИсмаӀил бин Исхьакъ бин Салим бин ИсмаӀил бин Ӏабдуллах бин Муса бин Билал бин Аби Барда бин Аби Муса ал-АшӀари. Хьокхунца Ӏалийюн аьлла Ӏели, цуьнан даьца ИсмаӀили, Абу Муса ал-АшӀари яхаш пайхамаран асхьабех саг хинна ву, цуьнан тӀаьхьенах Ӏабохучарех ву иза. Къуръан чӀогӀа хаза дешаш а, Дела хьехорах чӀогӀа болуш а, тӀеман белхах чӀогӀа болуш бу аьлла билгалбаьхна хинна ашӀарияташ. Цу тайпана цӀе иза ашӀарият яхар. ТӀаккха цуьнан тӀаьхьенах ӀавогӀун де ашӀарийю олу цо, Абу Муса ал-АшӀари шен тӀаьхьенах ӀавогӀуш волу саг яхаш ду иза. Цуьнга дилачул тӀаьхьа ашӀари яхар, а вайга дилачул тӀаьхьа Абу Хьасан ашӀари яхаш волчу имамо билгалдаьхна, ахьлу сунна вал жамаӀат мел болчара чӀагӀде латташ долуш долу Ӏакъидатах тийша-тийша хьавар яхаш ду иза. Иза боккха болчу имамашна юкъара имам хинна ву. Иза Ӏаваь йолуш йолу меттиг, أجمع المترجمون أنه ولد في البصرة. Иза Басрате Ӏаваь ву. Басрат яхар Иракера цигахь городашна юкъара город ду иза. Иза Ӏаваь йолуш йолу хан سنة 260, 260-гӀа шо ю. 260 году Ӏаваь ву иза. Дан уьйлал, мел гарга ву иза салафи хана. ХӀана аьлча салафи зама, халафи зама, шаккхе зама дӀахьакхаш хан цу юккъе хьаэтта имамашна юкъара имам ву иза, шаккхе хьуьжарехь билгалъяь чӀогӀа дан оттаяьй цо иза. Ткъа Ӏаламнаха цуьнан даь долуш долу тешалла, валар цуьнан хан, ومات سنة 352 و300, 313-гӀа шера. 323 шо тӀаьхьадаьнначул тӀаьхьа, 342 шариг кхачалехь цу юкъе дӀакхалха ву иза. ТӀаккха цуьнан вахар 70 шарал дехьаваьнна хан хуьлу, 73 шо, 75 шо, иштта ваьхна хан хуьлу иза, шен мел йоккхуш йолу зама, ахьлу сунна вал жамаӀа болчара Ӏакъидат билгалдеш. Амма бакъдерг эггара хьалха зӀамига волуш хан, деша дӀавогӀучу хан, муӀтазилати имам волуш волу сагица хьуьжареца дийша а дийша, цара Ӏакъидат, цӀена Ӏакъидат ду-моттуш ваьлла а ваьлла, тӀаккха Далий пайхамаро яхарчохь хьабӀаргадайначул тӀаьхьа, хӀан, Дела, Ӏа яхар-м харцахь ма дий, аьлла юхаваьнна ву иза. МуӀтазилатийн цхьа агӀо хинний, АллахӀа декхар ду, шен хьакхаллаш лаьрна дикех долуш долу хӀума де. ХӀан, АллахӀа цхьаккха декхар дан дац, мала ву АллахӀа декхар Ӏаддалуш вар? Шен лайннара деш ву Дела ву, да, Дела, хӀана аьлча, يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد, боху Дала. Шен лайннара хьан ду АллахӀо. Я Къуръан чуьра ма йоху, йоху цо Абу Хьасан АшӀаричо. ХӀан, укхо яра йоху. ХӀан, ваха хаьттад цо, молла мичахьара дина тхьуна къамел? Кхо саг хаьттав цо цуьнга. Аса юхаваьлла кӀеззиг меттиг билгалъяккхаяхьа аса. Цхьа саг керста волуш ванна ву, цхьаъ бусулба волуш ванна ву, цхьаъ бер долуш данна, фу хургда цу кхаьннех аьлла цо. Бусулба вар ялсамане вахийта декхар ву Дела, жожагӀате вар, керста волуш ванна жожагӀате вахийта декхар ву, а бер ялсамане, жожагӀате дац йоху цо. А у беро хоттий фу дерг де Дала аьлла Абул Хьасано. Со воккха хьан хилта вацара, ялсамане ваха беза ма бохура иза. А Дала цуьнга адда аьлла цо, хьо воккха варе, Ӏа муха хӀумаш даха дара, жожагӀате вахийта везара хьо? ХӀан-хӀа. Цу дешка хьо жожагӀате ца вахийта со ваьв хьо? А да керста волуш ванчо со хьан вийна вац Ӏа зӀамига волуш хан олий, тӀаккха фу адда Дала аьлла цо. Вусаваза алхьамдаш, хӀан, Ӏабуцар гӀурт бу аша аьлла цо. Я, яран дац ахьлу сунна вал жамаӀат Ӏакъидат. Та яран дац пайхамар асхьаби Ӏакъидат. Яра Дала яхачохь дуьхьал ду, аьлла циггича хьан сомбен зӀамсаг хана ву цу хан, циггича дӀавогӀун Дала яхар, пайхамар яхар, Ӏаламнах ахьлу сунна вал жамаӀат бохуш Ӏакъида Ӏабелгалде, муӀтазилаш дуьхьал тӀом беш, жахӀмияташ дуьхьал тӀом беш, карамияташ дуьхьал тӀом беш, шииташ дуьхьал тӀом беш, мужассиматаш яхар АллахӀ кхоллама тарвеш, Дела куьг долуш ву, Дела ког болуш ву, Дела бӀаьрг болуш ву, Дела Ӏакал вогӀу, хьатӀа вогӀу, ОгӀу йолуш ву, лакхе йолуш ву, меттиг йолуш ву яхаш, мужассимат цу заманчу баьржахана уьш, царна дуьхьал тӀом беш, хьавена волуш ву имамаш тӀехь имам бу иза. ونقل ابن عساكر تبيين كذب المفتري яхаш долу жайна чу 122-гӀа страница, цу чу Хьафиз ибн Ӏасакир, Хьафиз ибн Ӏасакир ши къамел тоуш ду, укхо йоху. قول الأئمة فيه, масса болуш бу ахьлу сунна болчу имамаш аьнна доху укхо. اتفق أصحاب الحديث. Хьалмаш тоху Хьафиз ибн Ӏасакиро. أصحاب الحديث, хьадис тохкаш ӀабогӀуш мел болуш бу Ӏаламнах барт тайнаб. أن أبا الحسن علي بن إسماعيل الأشعري Ӏавица иза, كان إماما من أئمة أصحاب الحديث. Хьадис Ӏаламнаха боккха болу имамаш тӀехь имам иза хилар. ومذهبه مذهب أصحاب الحديث. Цуьнан мазхӀаб хьадис Ӏаламнаха мазхӀаб хилар. Хьадис Ӏаламнах малаш бу хой? Делан элчан къамел тохка а тохкаш, Делан элчан къамел вайга хьалуш латташ бу, эггара кертехь болуш бу, ахьлу сунна болуш бу имамаш. تكلم في أصول الديانات على طريق أهل السنة. Бусалба саго дӀалеладе дезаш долу дин бохамашкахь ахьлу сунна болчара бохамаш Ӏа отташ къамел хьадаьд цо, ورد على المخالفين من أهل الزيغ والبدعة طلبا бидӀат леладеш бохкуш болчарна дуьхьало яй цо. وكان على المعتزلة والروافض والمبتدعين من أهل القبلة والخارجين من أهل الملة سيفا مسلولا. БидӀат леладеш, муӀтазилаташ юкъера, кхечарна юкъера, динах арабаьнна, дин дуьхьал эш латташ болчарна юкъера хьаладаьккха латташ долуш долу гӀазот бусалба дин торрашна юкъера тор дара хьуна Абу Хьасан АшӀаричо. ومن طعن فيه أو قدحه أو لعنه أو سبه فقد بسط لسان السوء في جميع أهل السنة. Абу Хьасан АшӀаричугӀий, цунна некъагӀий хӀама аьнна саг вий йоху укхо, яппар я, Ӏоттар я, наӀалт кхайкхадаь, ахьлу сунна вал жамаӀат мел болчарна хӀама аьннар ву хьуна. Яр йоху хьуна берриг аимматаш йоху Хьафиз ибн Ӏасакиро. Тибйину кизбил муфтарин яхачу жайнаш. Иштта боккха болу имамашна юкъера имам ву Абу Хьасан АшӀари. Цо дукха жайнаш даьтта. Царна юкъера яр даза хьан жай Макъалатул Исламият ва ихтилафул мусаллин аьнна ши жай даьтта цо, тхьовра Ӏайийца мел йолуш йолчу ахьлу бидӀа табаш белгалъяхай цо. МуӀтазилат яра уьш, шиӀитий мел йолуш йолу табаш, мас декъе жекъло а, уьш 73 декъе екъина йолуш йолчу ахьлу бидӀа йолуш табаш Ӏачийсай цо цу жайнаш. Аллах кхоллама тар веш бараш да хаварижах. Тахан цхьацца вайцига бу саб царех цхьацца йолу огӀунаш. Ас Аллах кхоллама тар вара Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаб яхаш волчу имамо, дуккха цо даь долуш долу къамел а, цига чуьра хьаийца царна тарлуш тӀекхир ду, гӀалат ваьнна у цунна цхьа бехказло хила тарло, амма бакъда тахан даӀват деш болчарна цу огӀурахь бехказло яц.